Nitak pha. Sim maw. Kimawl lou, kimawl. Kimawl te chu tawm sim di. Leleng, Pathian thutak ngai khawm di, ngai khawm teitei a, kipahhuai sa. Program hi chialpina hi mawk a. Chialpina kha, i hun khat a, hun khat chauh ka ngaihkhiak a, a phattuam lou ahi. Huaiziak a kikhopna tengteng a lunglut taktak te kikhopna tengteng i tel kim kei leh thungaih hong phattuam lou de hi manin a, theihtawp suah in a pan la lehang. A phattuam hia, a phattuam kei hia chih ahi kei leh, Kha Siangthou nasep ahi a, hotdamna leh thil kikhekna i chihte kha hi leleng, ei hih theih chu a message, a lampi kikawm uh, huai lampi kikawm uh, huai thu gen leh kisai hi a. Theihtawp suah in ngai a, Pathian kha in houpi a, na sep a leh, piangthak lou i om khak zenzen leleng, hotdamna thil tungah mu thei di. I chi lou piangthak hi leleng, khalam ana bah ta bang. Khalam a ana tui pai zong nawn lou, ana nungtou ta bang i om a leleng, kipot kik theihna di hong hi di. Hichi lou in a nungzuihna toh kisai a ana bah ta, ana vutu gawp ta bang i om a leleng, Pathian min a i pawhthakna hi thei di ahih manin a. Hehpihtakin a theihtawp suah in ana pang lehang chih ka gen leng, ka hon ngen thak a, huai chiah i hun a tawm a, kem leh hi kei a, hun li khawng a, hotdamna thugen taih sawm sim i hih manin a, detail tak a gen sipsip man lou di hi, chih lungsim ah i koih dia. Adam leh Evi akipan a leh sut man khol lou di hi. Huai ban in a Jesu Khrist in hong thuak a, Calvary tang ah chihte kha detail tak a gen neuhneuh man lou di hi. A thutunte hoih a hoih a gen sawm. Hileleng Jesu Khrist tuzan in a i chin gen leh, ka chi a, hun dang khenkhat ah na tel khak nau kem khawng leh chialpina ah a kigen dan tangpi ei saptuam mi chialpi na zat khak uleh, zan nitak a i thugente a kigen ban ah khelhna thu a kigen masa tangpi a. Khelhna ah leng Eden huan akipan in a, a kipatna a bul, khelhna bul a kigen masa. Huai zoh chiang in niteng khelhna chih khawng a kikhen nen suk a, huai chu a hun a tam leh a tawm zil in a. Huai zoh chiang in a, khelh kisikna, ginna, ngaihdamna chih khawng in a, hun tampi in a kikhen tou, kikhen tou thei a hileleng. Tuzan in tu, huai di dan in a i hun khen tou tek leh, i kidaih lou ahih manin a i chih na ka hon pan dia, zan nitak a i gen kha, i theih lai leh, pianthak a poimohna ahi. A khatna chu mihingte'n sih di i maban ahih ziakin a, khovel ah damthei sim, hoih sim, hat sim kisa leh leh, khatvei tei si ngeingei di hang a, huai i sih zoh chiang a, vaihawmna mai tuah di. I kipatna kha, Pathian akipan a kipan hang a, ut dandan a khovel a hinkhua zang leh leh, Pathian kiang a, khuk tengteng khuk ding a, lei tengteng Pathian mai a kipuang di. Huaiziakin a i pianthak kei leh, huai vaihawmna i mai tuah chiang in a, eite kel leh belam khen a om hun chiang in kel lak a, gawtmun pai dite lak a kel kha di, tangtawn mun nih om ahih ziakin. Chih leh, khovel hinkhua, hiai khovel sawt nawnlou di, rapture kichi kha hong tung pah ta di, khovel kisakhawl ta hi, chih leng, saulou chik in gen a, piangthak sate a dingin leng, piangthak sa kichi, i chi dia khat in a, saptuam sung khawng a kizang, ahihkeileh, hihna tuamtuam neite a dingin leng, hun khat a Jesu Khrist toh kituahna hoihtak na neilou pi a, saptuam a i kizat touhna ziak khawng a, piangthak kisa na lungmuang kha mawk i om a leh, huai dante kha vangam kai lou di hi. Vangam i kaina ding chu, saptuam a i kizatna hiam i hihna hilou in a, ahihkeileh hiai a i thilhih tuamtuamte hilou in a, Jesu Khrist toh i kituak ta hia, huai hotdamna i sang kha ta hia. Hun khat lai in huai Jesu Khrist hondampa sang dingin thupukna bawl hun i na nei kha ta hia. Huai a om kei leh chu, kimuang sim leh leh, kimuang sim leh leh kimuang khial kha thei hi, chih kha zan nitak a i gen ahi a. Huai i lungsim a koih kawm in a, tuzan in a, i gen uh chu khelh man piakna, khelhna man piakna thu. Jesu Khrist in tatna a bawl, huai thu gen di hi a, hileleng khelhna thuk tak a sut man kei lehang leh, chih na pan zual leh deih huai ka sa, Laisiangthou. Romte bung 5 chang 12-na. Romte bung 5 chang 12-na, mihingte dinmun. Hiai a chiang takin a kigelh a, huai tuh bang a chih leh, mi khat ziakin khelhna khovel ah a lut a, khelhna ziakin sihna a lut a, mi tengteng a khelh ziak un sihna in mi tengteng a zel suak ahi. Hiai a, hichi'n a, tulai tuailai khangthak, misiam kichite khong in a, laisiamte khong in hiai Laisiangthou kisai a question dotna a dot sek uh chu, huai a kei pian ma pek a, kei theih phak ma a mi khat, nupa khat ana khial un chin, Pathian thu ana mang lou un chin, singgah nek lou ana nek un chin, khial uh ahi. A chih leh huaite khelhna bangchidan a kei tung a hong tung thei mawk di, bangchidan a kei huaite khelh ziak a gawtmun pai thei mawk di, chih khong min a gintak theilou ahi tulai khovel mite a. Kizopkhakna omlou chi un chin, tu amau pau bang a, tulai pau bang a chu logical lou ahi, a chi ua. Hichi'n a ngaihtuah thak lehang, Pathian in mihing a bawl a kha si theilou a hon bawl ahi ta ka i gen. Huai chu tangtawn mi a hon bawl, amah bangbang a kha i hi mihingte kha. Si theilou a hon bawl in chin, hilele tua kisi thei ta, kikhekna kha tawh. Hiai sihna koi a kipan a hong kipan a i chih leh, Genesis a i et a leh, Adam leh Evi in huai sia leh pha theihna singgah a hon nek ua, Pathian thu a hon man lou chet un a, mihingte lei a siam, lei a na kik nawn di, chih a hong om a, hamsia. Huai omdan chu hiai a leng, i Laisiangthou sim a, mi khat ziak a khelhna hong lut in chin, huai khelhna ziak a sihna khovel a hong lut ahi. Huai omdan chu sihna kichi kha khelhna gah ahi. Sihna kha Pathian in mihingte a dia a bawl hilou, chi khong ni a tung in a. Pathian in mihingte si thei dia bawl lou in chin, tangtawn a hing den dia hon bawl. Hileleng, Eden huan a Pathian mi bawlte Adam leh Evi hong khial un chin, Pathian thu hon mang lou. Huai hun chet a kipan a, nou leivui a bawl leh na kik nawn di uh, chia sihna huai a kipan hong om ahi. Huaiziak a sihna kichi chu khelhna gah ahi a, mi khialte ahi si. Mi khial lou hileh chu silou di hi. Hichi'n a tu i dinmun a ngaihtuah lehang khenkhat in a huai Adam khelhna bangchidan a kei tung a hong tung thei mawk di, chia gingta theiloute a dia ka dawnna sek chu, na si diam, ka chih chiangin, na si diam, si din na kigingta hia chih chiang a, hi, chi un chin. A chih leh Pathian in mi a bawl tung a kha si theilou dia hon bawl in, bangziak a si di na? Nang mihing Pathian in a bawl tung a si theilou dia a bawl ahi. Sihna kichi kha khelhna ziak chauh, khelhna ziak, khelhna man chauh a sihna hong pai ahi. A chih leh nang khial lou, Adam suan hilou dan a na kikoih leh, bangziak a si mawk di la? I chih chiang dawnna di thei lou. Huai omdan chu mi si di ka hi, kei ka si ngeingei di chih na kipom leh chu, mi khial ka hi chih i kipom lai. A ziak bang, sihna kha mi khialte tung chauh a tung hi. Pathian in a tung a sihna bawl lou in chin, tangtawn mi dia hon bawl. Hilele, khelhna i hon puk a huai mi khialte si dia hamsiat a om ziak a sihna hong om. Huaiziak a si di ka hi chih kipom leh tu, Adam leh Evi a kipan a huai khelhna chih pen leh ken luah kha ka hi, ken tam kha ka hi, a effect kei tung a om kha ahi, chih i kipom ngai hi. Hiai Laisiangthou ah, mi khat ziak a khelhna khovel a hong lut in chin, khelhna ziak a sihna hong om. Mi tengteng mi khial ahih ziak un sihna in mi tengteng a zel suak ahi. Hiai kha hiai dan, a milim in a hiai dan in a hih sek ua. Mi khat kichi chu Adam. Adam chih bang leh, senior leh inter camp ka lut chiang a, mi khat ziak a chih kua hia, ziak a dot chiang a pasalte'n a Evi, chia hon dawng un chi. Numeite'n a Adam, chia hon dawng un. Kua hia, kingoh tuah bang sim pah maw. Pasalte leh dik thou, Evi a ne masa pen ahi maw. A ne masa pen ahi. Numeite leh Adam a chih leh dik thou ahi, mi masa pen ahi ziakin maw. Huai a ka dawnna chu Pathian maths kha hiai dan ahi. Pathian in khat leh khat a gawm leh khat suak. Mihingte'n khat leh khat i gawm leh nih suak. Pathian in a numei khat leh pasal khat a gawm leh pum khat suak. Khat suak. Huaiziak ahia khat, mi khat kichi kha Adam leh Evi kigawm pum khat suak. A nih ua genna ahi. Ka chih chiang a theisiam mahmah ua. Huaiziak a Pathian dan a chu numei khat leh pasal khat hong kigawm chiang a pum khat hong suak uh. Huai, Adam hi ta ve, Evi hi ta ve, huai gen thei ahi a mi khat chiang in. Huai chu hiai Adam dan in a, i Laisiangthou hiai a, a lim a. Huai chu innsung pa pen ahi ziak in a, Adam. Mi khat kichi kha Adam ahi a, huai mi khat ziak in a, amah a khelh ziak in Pathian thu a awih lou ziak in a, khelhna kichi khovel a hong lut a. Huai khelhna in a suan, huai khelhna in i loh, huai khelhna loh tak tuh sihna ahi. Mi khat hong khial in chin, huai khelhna ziak a sihna hong om ahi maw. A chih leh huai sihna in kha, tulai khovel a leng mi tengteng cover zou, mi tengteng si, a si lou kuamah omlou. Hichi ahihleh chu, mi tengteng kha khelhna a om, khelhna a ding, khelhna nei, khelhna a pu, chihna ahi. I theisiam diam a, huai ahihleh chu, tuna ei a gen ta lehang, mi khovel a piangkhia i hih nak leh tuh, i ki admit di, i kipom di masa penpen tuh, mi khial sa a piang ka hi. Kei in ka khial, ka bawl khial, kei in ka hih khial kei leng leh, ka pian dan a kipan hi mahleh, mi khial sa a piang ka hi, chih ei leh ei, i kipom lai. Huai omdan chu, zan tak a i gen bang in a meidil kai di sa a piang. Adam a om a, Adam a kipan in mi tengteng, i chihna, a kikai, a kikawn kai vek a, a ziak chu mi khat chauh Pathian in a bawl ahi ziak in. Mi khat, numei khat leh pasal khat, nupa khat chauh a bawl a, huai a kipan a, kisuang sawn, ta nei sawn, a piang sawn i ziak in, ei tengteng suangtu kha i pu Adam, amah a khelh ziak in, huai sisan a piang tengteng Pathian in mi khial chi ahi ziak in a, nang leh Adam suan a piang na hi ziak in, mi khial na hi, mi khial i hi. Huai ziak in a, Laisiangthou ah in Sam number 51, 51 na chang 5 na ah, ngai in, thulimlouhna suttuah in ka om a, ka nu'n khelhna in hon na pai hi, chi in a Sam gelhtu in ana gen a. Ka pian ma a leng ka nu'n khelhna a hon na pai. Suktuah ka omdan himhim leh thulimlouhna ahi, ka nu'n ka pian ma a leng khelhna hon na pai khin ahi. Huaiziak a ka pian khiat ma a leng mi khial hi khin ka hi. Ephesate bung 2 chang 3 na, thangpaihna ta a piang i hi him uhi, chi a. Mi gilou saloute a nu uh gil sung a kipan in leng Pathian lak a khen in a om ua, a suahtak un zuau thugen in a vangmang zel uhi. A gu uh gul gu bang ahi a, thangtom bengngong, a bilhum bang tuh ahi uhi. Sam 58 chang 3 chang 4, mihing toh kisai a genna. Huai chu, mi gilou salou i chih kha mihingte genna ahi a, i nu uh gil sung, i nu gil sung a leng Pathian a kipan a khen a ki om khin ta. Khen a ki om khin ta. Huai ahih ziak in a khatveivei i hih khelh khak, ei mihingte'n a i ngaihtuahna om chu, khamtheih hihte, drugs addict te bang, ahihkeileh zu ngolveite bang, kizuakte bang, ahihkeileh numei pasal kal a thangtat angkawmte bang, en chu mi khial bik a kikoih in chin. Huaite toh kiteh hang a khatveivei ei khelhna bawl ngelloute kha hoih zaw a kikoihna dan a om. Hileleng Pathian hon et dan a tuh pianthakna i neih mateng, Jesu Khrist a hotdamna, zan nitak a i gen khatvei hun kha, Jesu Khrist hotdampa dia sang kha ngeilou i hih leh tuh, mi hoih i pian a kipan in a khelhna khat leng khoih lou in, mi hoih pumlum in khang khe tou in a. Ahihkeileh, siangthou takin tep leh muam, khamtheih buhtheih bangmah kibual lou in, kidek zou in om lele, i pian ma a leng, i nu gil sung a leng, mi khial i hi khin ta, Pathian in hon a chi. Huaiziak a mi tengteng kha kibang vek Pathian et dan a, khelhna dan a, kibang vek ahi. Ei mihingte chu, a va gah tam deuhte, khelhna tam va khoih kha deuhte mi khial bik, vangam kai lou bik dan a koih hang a, ei, a hoih zaw deuhte bang huaite toh kiteh hang a, kiteh ching zel. Hilele Pathian hon tehna dan a ahi kei a. Pathian in chu nau piang tungte leng mi khial sa a piang. A piang nailoute leng a nu gil sung ua khial khin ta uhi, ana chi ahihman in a. I hihkhelh lou ziak leng hi kei a, khelhna i va khoih khak leh i va khoih khak lou ziak leng hi kei a, i hihna dan lim a mi khial hi chih lungsim ah om hen la. Hun khat a Jesu Khrist hotdampa sang kha ngeilou hi leh chu i dinmun huai ahi. Huaiziak in a, khial i hihna san tak chu i chi ahi, i tang, i chi ahi. Hai tang kha, hai ahihna ziak, hai kung hai ahihna ziak kha a tang ziak ahi maw. Hiai kha haitang ahi a, haitang ahi, a chi ahi, hai chi tang, a chi ahi. Hiaite a hong po hai, hiai haitang ahi a, a tang kha hai ahi ziakin a hong po takin a haikung in a hong po ahi. Haikung mah in a hong po a, haikung mah. Hiai haikung ahi theihna ziak kha, a chi ziak maw, a chi ziak ahi. A hong gah takin leng hai in a hong gah a, hai mah in a hong gah a, hilele, a gah dan uh a kibang kei. Khenkhat tam a tam a gah a, a tawm zaw deuh a gah a, khat chauh a gah. Khat leh gah lou bang hita lele. Gah hetlou hilele, hai hi thouthou. Hiai hai ahihna ziak tak kha, a gahte ziak hilou, hiaite ziak hilou. A gah lou ziak hilou chin. Hiai a chi, hai chi ahi ziak ahi. Chi maw. Hiaite lak a koi pen hai a leh chih chiang a hiai pen hai hi tuan lou ahi, a vek a hai kibang ahi, a hihna uh kibang ahi. Huai bangbang ahi a mihingte kha, khelhna lam a. En i et chiangin hiai, en a hiaite lak a et dan a kha, thumang lou guta zuau gen a, mi toh kisual sual, zu kham, khamtheih, sex, nu leh pa, nu pasal, numei pasal na thau khat te khong. Hiaite khong. I et chiang kha, hiaite khong, mi hiai, mi thulim lou. Hiaite lou bawl mun pai di. Chia chiang tak a kigen na. Khenkhatte, a lamdang a, i va hih theih zelzel te chu, society in leng pom theih dan kinei maw. Pom theih dan kinei. Saptuam sung a. Hiaite lou bang chu biakin a hong kai lele, i et dan tuam nei maw. Maw. Niteng a khamtheihte ahihkeileh, innsung a thil hong zuak gugu a, khamtheih nei theite lou kha, biakin sung a hong lut chiang a leh, kigal a tin chin, i et dan, i koih dan khat om ei maw. Mihingte et dan ahi a. Huai zoh chiang a hiai a thumnate bang chu ei lou in a, amah zoh chin mah ei. Saptuam a committee member ding in a, department khat a committee member ding ching mah ei. Amah kan kan di om kei i chihte pawh ei. Hilele, Pathian in a en chin hiai, hiai lam hilou, Pathian in hiai en lou in chin. Hiai en hiai. Mi hoih a hoih, a hoih ka chih, a hoih kei ka chih lai hi kei a. Khelhna thu i sut chiang a, hiai i theih teitei ngai. Khenkhat, hoih kisa in, khelhna thu hoih gen chiang, khelhna dik kimu lou. Kei, bangmah ka hih khelh lou pi. Chi in. Bangmah hih khial kei leh, leh Laisiangthou a chu, na hoihna pen uh, na diktatna pen uh leh, Pathian a dingin, puansilh nin, kihhuai bang ahi. Ana chi ahi a. Huaiziak i hoihna penpen zan i tak in leh ka gen kha a. I kizatna, Pathian min a i kizatna, i pianthak ma chu, i hoihna penpen leh, upa ordain tan tung hial leh leh, maw pianthak nailou hi chu, Pathian in leh kihhuai khong. Huai kha, khalam, khelhna toh kisai in a, Pathian mai a, i dinmun, i hihna ahi. Pathian hon et dan kha kibang vek, kibang vek hi, kibang vek maw. Huaiziak a ei hatna a chu kuamah vanlam kai zou di kilou. I hihna hiai ahi. Khenkhat in a lamdang in a, i sem khia a, khenkhat in i sem di kei ahi leh, i hihna kibang. Hiai bang a i om lai, tuzan a i gen kha leh sau pia gen mah lou i hihna. Khelhna chu, khelhna dan a thei vek i hih manin a, zingchiang in khelh kisikna. Ka focus uh ta tutung in a. Hotdamna thu khat thei mahmah a, a tamzaw in theihsa hi ding manin a hi leh, i khelhna. Tampi takin, a tawp i tun zoh louhna hiai i theih kha tu hun a, tu tung a dia. Emphasize di huai pen gen uam mi chia zingkal. Tampi pen hun di sa pa zingkal a dia ka hon koih. Ahi a. Huai chia leh khelhna neuchik i gen be sek dia. Tuni takin tu, hiai bang a mi khial. I pian a kipan a mi khial Pathian kiang tung thei nawnlou hi mi hun i hih lai a, huai i tun theihna di lampi Pathian in hon bawlsak pen. Tuzan a pen hi. Romte bung 6 chang 23 ah, khelhman sihna ahi ngal a, Pathian thilthawn piak bel, i Toupa Khrist Jesu ziakin tangtawn hihna ahi. Chi. Rom laikhak a sawltak Paul in a, ana gelh a, khelhman sihna ahi ngal a, chih kha lai masa, thuvual masa ahi. Khelhman sihna ahi ngal a. Huai omdan tuh mi khial. Na pa gen ei lou leh mi khial. Ei kha mi khial ahi. Mi khial kha a khelhman kha si di, si di. Chih kha a gentu kua hiam i chih leh Pathian ahi. Pathian. En khat veivei i saltanna kha Satan sal a tang kisa kha. Pathian sal a kitang veivei. Pathian thang a ki-awk veivei. Mi khial hon chitu Pathian in chin. Mi khial si di hon chitu leh Pathian in chin. Huaiziak a lungkim tu di pen leh Pathian ahi. Pathian thang kam a awk kha a. Pathian Pathian in nek lou di uh a chih singgah na nek lou di uh chi pa Pathian. Huaiziak a khelhna i hih chiang a a heh pa leh Pathian ahi a. I chin gen lehang, mi khat thil na va guk leh, mi khat van na va lak leh na va guk leh, huai mipa tungah khial hi zaw lou in a, guk en chi pa Pathian tungah khial ki masa hi. Khelhna toh kisai. En a, tuna, heutupa Mungte'n sekhum huan a nei ua, a sekhum huan a sekhum i phat a lou leh chin, amau leh a heh di amau tungah khial dan na kingaihtuah leh. Guk en chi pa Pathian. Amau tungah leh na khial a hi leh, huai ma a, guk en chi pa Pathian dan bawlsiat ziakin Pathian in a heh masa pen. Pathian in nek lou di a chih a nek ziak un Adam leh Evi Eden huan akipan in a hawlkhiak in a om a. Khelhna ziak a hi a sukha masak pen Pathian ahi. Huaiziak a khelh man sihna hi, mi khial na hih ziak in na si di uh a chitu Pathian ahi a. Huai zoh chiang a i suahtak theihna dia leh, na khelh man uh sihna kipe khin ta hi. Huaiziakin nou na si nawn kei di uh chi a thupuan bawl theitu leh Pathian mah ahi. En, Setan akipan a Jesu'n hong tankhia khong i sak ahi zenzen lou. Setan in huchia hon en chip in chin, huai akipan a Jesu'n hon tankhia hilou in chin. Pathian thangkam a i awk ziak a Pathian in mi khial na hih ziak ua gawtmun pai di na hi uh. Huai khelh man sihna om pen Jesu'n, Pathian in a man a guan pen, a man a pikhia pen Jesu'n hong pia in chin, Pathian a lungkim ziak a vangam kikai di lai. Setan sal akipan a tatkhiak ziak a vangam kai di lai maw. Huaiziak a huai khelhna ahi a poimoh penpen, a poi penpen. Gawtmun hon tuntu di, mi khial i hih ziak a si di hi maw. Huaiziakin a, hiai naupangte'n theisiam mahmah ding a. Mi khial, khelhna nei i hih ziakin, mihing tengteng kha khelhna neilou ki om lou e. I vek a khelhna kinei. Khelhna kinei ahi. I piantung a, khelhna khat leh khoih lou te leh piantung a mi khial sa a piang. Huai gen tak lou, i gen man kei a, mi teng i hinkhua a leh khial. Guk leh guta, huai chia bang, tualthat kichi, tualthat kichi bang chu, mi na muhdah uleh tualthat. Chi ve Pathian in a. Angkawm bang leh pasalte bang, numei khat khelh pi uh na lungsim toh na et uleh, angkawm hi. Kuamah kisuakta lou hi huaite chu, tampi a, nena nena hon gen sawm lou. Kua kei, ka khial kei chi hong di maw chi leng, nou leh kithei khong di na ding maw, diam ding ta lou ka hi maw. A ding na om uleh chu, hiai naupang neu neu ding khong di. Piching ngaihtuahna thei, nei thei dan chu, ken khelhna ka nei kei kichi tu. 99, tulai pau leh 99 khong hi kei leh maw. A bukim lou zek, ngaihtuahna kim lou zek te hi kei leh chu, kei khelhna khat leh neilou chi di chu, khovel a ki om dek ding ta lou maw. Hilele a om zenzen ta ka lele, mi khial sa a piang lou. Ei bawl khial ziak a khial hi maw. I sisan pen, khelhna sisan ahi ziak a. Ei va hih khelh nai nawnlou in chin, khial sa a piang. Huaiziak a mi tengteng in khelhna kinei ahi. Khelhna kinei vek, khelhna kipua in chin. Vangam i lut theihlouhna di ziak kha, huaiziak ahi maw, huai khelhna pen lakkhiak a a om hunhun, vangam kilut di. Huai, vangam i lutna di hon daltu kha huai khelhna ahi huai. Khelhna ziak. Huai khelhna omlou, huai a black khelhna pen omlou hileh chu vangam a kimu suak te. Huaiziak a vangam i lut di hon daltu huai khelhna ahi a. Huailou in a Pathian toh mihing kal hon daltu kha huai khelhna, huai khelhna gah ngen chu hi hilele. Khelhna toh kisukha theilou Pathian siangthou ahi ziakin, siangthou bukim. Bible a kha, Pathian siangthouna kigen chiang thum vei, kigen tuan sese vei, kigen. Siangthou, siangthou, siangthou. Huai omdan chu, Bible a thumal dang thum vei ki repeat om ngeilou. Jesu'n a thil awlmoh huai mahmah sakte a gen leh chiang a, chi taktakin, chi taktakin ka hon hilh ahi, chi a nih vei hon repeat. Huai chu a ziak bang ahia chih leh, a thugen di maw, poimoh sa lou mahmah in chin, chi taktakin, chi taktakin ka hon hilh ahi, chi. Hilele, Bible a thum vei kigen tuan om sun chu Pathian siangthouna kigen chiang in a, siangthou, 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 chi chi mai. Huai chu bukim genna ahi. Complete, ahihkeileh perfect. Khelhna khat leng neilou siangthou bukim chih ahi ziakin, huai Pathian siangthou bukim ahi ziak a, ei mihing khelhna neite toh omkhawm theilou. Huai kha Pathian toh i kizop theilou ahi maw. Pathian toh i kal hon khentu tuh khelhna himahleh, huai khelhna leh Pathian tuam lou a khelhna nei hi leh, hon khen tuan lou ding hi ziakin a. Mihingte khelhna nei hi a, Pathian siangthou bukim, hoih bukim ahi ziak a. Huai in Pathian toh mihing hon khen ahi. Khatna a, Pathian siangthouna. Nihna a, mihingte khelhna, mihing khelhna. Pathian siangthou, mihingte mi khial, huai in Pathian toh hon omkhawmsak thei lou, hon kigawmsak thei lou, hon kizomsak thei lou ahi. A thumna chu, khelhman sihna ahi ziak a, huai khelhman sihna piak teitei ngai, huai piak ahih manin Pathian toh kizom thei lou. Khelhman sihna. Hiai teng thum kha, hon daltu hi Pathian toh kizom thei lou. Hon daltu hiai teng thum ahi a. Huaiziak a hiaite kha mihing hatna a en hi, Pathian siangthouna bangmah kilawh thei lou ahi. Ei mi nimpi hi ziakin, ei sep vual lou. Huai zoh chiang bang, mihingte khelhna nei hi ziakin hiai leng en lawh theih kinei lou. Na khelhna nang tawpsan tek lechin leh, i chih bang a, Guite ka hihna, kei Mangzo Guite te ka hi a, huai ka hihna kha, ka pianpi hi ziak a ken pai thei lou, tawp leh tawp thei lou ka hi. Huai bang a, mihingte mi khial i hihna, khial na hihna pen. Hiai a, na thil chin khat na va tawpsan ziak a na khelhna pen tuan lou. I pianpi hi ziak a, khelhna hi loute leng khial sa pian hi ziak a. Khelhman sihna piak di leh, nang leh nang kipiak thei lou. A ziak bang, upa lamte leng thei dia, Laisiangthou a, thukhun lui a, khelhman kithoihna a lat dek chiang ua, mi khial tang a si ding kan a hon kaite uh kha, bang, gensiat pi ahi di, chei ka chih chiang na ka. Gensiat pi ahi di, mi khat in a khelhman, kum khat a a khelhman thoihna dia, siampu kiang a hon kai kan kha. Hoih a, hoih a siampu, mul phen zen ana vel din chin. Chinatna a nei hia, meima pawna om hia, ahihkeileh piansualna a nei hia. A khete, a chinte, ahihkeileh a zung, a khut zung, a khe zungte tengteng a bukim hia. Hoihtaka vel din chin, bangmah bukim louhna om kei a chih chiang a, mi khialte tang a si dia, mi khial tang a kithoihna pe dia. Fit, qualify, chin hi ta hi. Huai chu bang etsakna i chih leh, mi khialte khelhna pe di, khelhna neilou ahihna. Huai chu Pathian belam Jesu Khrist hi. Mihing a piang khiat peuhmah khelhna neilou ki om lou in chin, khelhna neilou in, khelhna man sihna a piakna. Huaiziak a, mihingte khelhna man sihna a pe thei. Tun ka khelhman sihna Pathian in, khelhman sihna ahihleh kei mi khial ka hih chiang a, ken ka khelhman ka pe di, kei ka va si di chi leh, ei khelhna nei hi ziak in, kisi thei lou. Huaiziak a mihingte chu, hiai khelhna toh kisai lawh thei khat leng kinei lou, hih thei khat leng kinei lou. Huai Jesu Khrist hong kum suk lou hi zenzen leh, ei hi chia, ei te thutak kitu mai ni. Ei hih thei khat leng lou, i bawl thei khat leng lou, kipan thei lou, i mi hi. A ziak, khelhna nei hi ziakin, ei lawh thei khat leng om lou. Ei va kipat a leh hih thei khat leng om lou ahi. Huaiziakin a huai dinmun a i om lai in a, Pathian in a tapa khat chauh a neih suk. Khelhna neilou, Jesu Khrist a hon sawl suk, i Laisiangthou in a chi a. Johan bung 3 chang 16na, Pathian in khovel, huai chu mihingte genna ahi a. A it mahmah a, huchiin a tapa tang neihsun a pia hi. Huchia kuapeuh a tapa gingta uh a manthang lou a, khantawn hinna a neih zoh dingin. Pathian itna, huai a hong kipan ahi. Mihingte dinmun, huai khovel a chih mihingte. Huai bang a amau a hotdamna di, piangthakna di lampi, sial theilou himhim, a bul leh pan theilou, hih theihna nei hetlou a om lai tak un a, Pathian in a dinmun thei ahi ziakin, a it mahmah a, huchia, a hih theih di khat om sun a tapa, khat chauh a neih in leng, van a kipan a hon sawl suk in a. Huai tatna man pe dingin a hon sawl khe suk a. Amah gingtate'n tangtung in a neih theihna ding chi ahi kha, chiang zoi ni chai ni dia. Huai Ephesate bung 2 chang 8na, hehpihna ziak a ginna tawn a hotdamna hi uh a chi a. Hehpihna kichi thumal leh hiai ahi. Pathian hehpihna, grace kichi kha, huai ahi a. Huai chu mihingte bangmah hih theilou, tangtawn gawtmun pai a i om lai a, Pathian in a hehpihna ziak a a tapa khat chauh a neih sun, khelhna neilou, mi khial a pawl a om dia hon sawl, huai kha hehpihna ahi. Huai a la kha noumau a suak ahi kei a, Pathian thawnpiak liuliau, ei hih theilou ahi, chi ahi. Huai omdan chu hiai dan ahi a, naupang gen leng ngam leh dou a di hita. Mi khial, ei kha, mi khial ei. Ngeu lau mai mi khial. Hiai mi khial kha, ama ban kha bang ahia chih leh si di, mi khial ahi chia. sih zoh chiang bang chi di, vaihawmna om ding chi, huai vaihawmna nang mikhial gawtmun a pai di chi ding chi, gawtmun a pai di. Hiai bel mihingte dinmun chet. Pathian in khovel a it mahmah a chih lai a mihingte dinmun hiai. Hiai dan dinmun a ki om maw. Hiai a pai di. A dang lampi omlou hi mi. Lampi dang paina di. Option dang omlou. Hiai kha mihingte dinmun hi mai. A dang omlou. Hiai dan lou, lampi dang omlou mihingte a dia. A ziak chu, khelhna man amau pe theilou, Pathian siangthouna bangmah lawh theilou. Mikhial ahihna uh leh, amau a suakta theilou hi. Huaiziak a mihing, ei mihingte kha, i maban hiai, i mai a dang omlou. Hiai dan, gawtmun pai di, i sih nailou ziak a pailou chauh. Tua leh piangthak lou i om leh gawtmun lam a na kipai, i sih nailou ziak a gawtmun a ki omlou chauh ahi. Huaiziakin a, hiai dan a i om lai tak a, Pathian a om a, huai Pathian tuh itna Pathian ahi maw. Hehpihna Pathian ahi, a hehpihna ziakin a, Pathian in hiai mihing, a hehpihna mit a hon et chiangin maw. Pathian in van a kipat a, mihingte hiai dinmun a om a hon et suk chiangin a, Pathian in kha. Naupangte nou en thei hia bang a leh. Hon it maw, Pathian in maw. Hiai dan a om pen, Pathian in hon it chiang a mihingte hon it maw chin. Huai a bang hon it ai chih leh, a tapa, Jesu Khrist hon sawl. Huai, a tapa Jesu Khrist in bang hon it chih leh cross a hong si in chin. Mikhial bang a pawl a hong om, cross a hong si in chin. Huai, a gingtate'n tangtawn hinna nei di uh maw. Hiai kha, Johan bung 3 chang 16. A lim. Johan bung 3 chang 16 a lem a i lak khiak hi. Hiai bel, Johan bung 3 chang 16 hi. Pathian in mihing hiai bang a om te, dinmun hi, chibang dinmun a om mihingte hon et chiang a. Hon et suk chiang hon it mahmah in chin. A tapa khat chauh a nei. Huai chu mihingte tan ding a, a hithei omsun, a lampi omsun a dang omlou. Huai hon sawl in chin. Huai cross a hong si, khelhna man tengteng pia hong si. Mikhialte a ding a, huai Jesu a et chiang a tangtawn hinna nei. A lampi di Pathian in hon siam. Huai chiang in den a i gen nawn, ngai en nawn leu chin. Pathian siangthouna, mihingte khelhna, khelhna man sihna, hiai tengteng ziak a Pathian toh kizom kik theilou i om lai in a, Pathian in a tapa Jesu Khrist a hon sawl a. Huai Jesu Khrist tuh eite a ding a i siangthouna hong hi a. Huai zoh chiangin a eite a ding a khelhna popa hong hi a. Huai zoh chiangin a mihingte a ding a khelhna man pia hong si. Ahihmanin, huai Jesu Khrist kha Pathian toh mihing kizom kik thei nawnloute kizom kikna di lampi. Johan bung 4 chang 6, 14 chang 6-na bang a, keimah lampi, thutak leh hinna ka hi. Kei tawlou in kuamah Pa kiang tung thei a chi. Hiai Jesu Khrist tawlou a chu Pathian kiang kitung theilou. A ziak hiai Jesu Khrist kha Pathian siangthou ahih ziak a, huai Pathian siangthouna i tun theihna ding siangthouna ahi a. Mikhialte, mihingte mikhial i hih ziakin a i khelhna popa huai Jesu Khrist ahi a. Khelhna man sihna ahih ziakin huai khelhna man petu, khelhna man pia hong si Jesu Khrist. A ban ah Pathian toh kizom kik theihna di a poimoh tengteng cross a hong hihsak tak ziakin, huai Jesu Khrist ziak a Pathian toh kizom kik thei. Huai Jesu Khrist nasepte kha Isai bung 54, 53, chang 4 akipan chang 6 tan khong nei ku leh a chiang mahmah dia. Hiai kha sut, i sut man het kei dia hileh ka hon sim suk di. Aman i natnate pua in, i dahnate a pua a. Himahleh en bel, dahna khu Pathian khua kigenthei in i bawl uhi. Himahleh i tatlengnate ziakin amah liam in a om a, i thulimlouhnate ziakin vuak suduk in a om a, i lungmuanna dingin sawinate a tung a kia, a vuakna gawhte a hidam in a om ta hi. I vek un belam bangin i vak mang ua, eimah lampi tuam chiat ah i pial ta uhi. Toupan amah tungah i vek a, amah tungah i vek ua thulimlouhna a nga ta. Jesu Khrist in cross a hong nasep, a hong nasepsak hi a. A hong tuakna Gethsemane huan bang a hong kipan a, Gethsemane huan a haksatna, haksa sa lua in a, pan zou lou in, angel bangin hong hi hat nai maw. Amah leh lim lou mahmah in chin, thum vei mahmah Pathian kiang thum vei mahmah. A thuak di, a si di, mikhialte tang a cross a kilum di Jesu in thei in chin, Pathian kiang a thum vei tak, Pa, ahihtheih leh hiai nou in hon pel. Chia thum, thum, thum mai in leh Pathian in a dawnna chu bang hia chih leh, Pathian in a dawnna chu maw pelsak lou in chin, huai pua zong dia hi hat. Pathian in sihna a tung a khiaksak lou in chi, huai thuak zou dia amah hatna pe dia angel sawl dai e, sawl dai. Thum vei mahmah, a sisan, a khol sisan bang a hong luang in chin, thum, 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 a thumna pe. Ei bang in a chu, Pathian in ka thumna hong dawng lou. Hiai mun tak a hi hat lou, Pathian in va hi hat lou hileh, Jesu Khrist lungkham a kham vei a, si thei di khop hial a lungkham ahi, mihing ahi ziakin. Huaiziakin a, a lungkham a, a thum a, thum vei mahmah. Hiai a Christian hisate a dia leh sin lai lak thei om ka sa chu maw, takin ana ngaihtuah leh. Haksatna i neih chiang a Pathian kiang a i thum chiang a khatveivei Pathian in i haksatnate hon lakkhiaksak lou chin maw. Huai haksatnate dou zou dia hon hi hat ahi. I haksatna, na innkuan haksatna ziak a Pathian samsam, Pathian samsam chin a, hileh na innkuan haksatna vek tuan lou. Hileleng, huai lam pang na i leh Pathian in hon dawng lou sa kha di leh, huai haksatna thuak zou dia nang hi hat pa kha Pathian maw. Jesu Khrist leh Pathian in, huai ka thuak ding lou, kei a kipan in lam a ngen cha thum vei mahmah ngen in chin, amah dawnna chu maw, van a kipan a hi hat dia. Huaite dou zou dia hi hat tu dia angel sawl sawl. Va sawl a bang chin. Huaiziak a Jesu Khrist in, haksatna tengteng, cross a sihna tengteng, thuak zou na hi lai. Christian hinkhua hiai dan om thei maw, om thei ahi. Haksatna tung a Pathian i sak chiang in a, i haksatna hon lakkhiaksak kipak lou in chin. Huai haksatna dou zou dia, huai haksatnate phukai zou dia, palkai zou dia Pathian in ei hatna hon pia, chih bang leng om thei lai ahi. Ling lukhu khuksak in a om a, zep in a om a, vuak in a om a. Maw, hiaite kha, naupang lak a chu a video khong a kiet pih a, tuni takin chu a video hilou in a, i theihsa vek ahih ziakin detail tak a leng gen lou di hi. Jesu Khrist, hiai kha mikhialte sawina ahi a. Rom sepaihte na mikhialte a sawina uh ahi a. Mikhial, huai chu angkawmte khong, tualthatte khong thah, kithah dan ahi a. Hichiloute, khelhna neilou hichi dan a kithat ngei mawngmawng lou ahi. Huaiziak a Jesu Khrist khelhna neilou ahi a, hiai dan a hong thuakna ziak chu bangdang ziak hilou in a, mikhialte khelhna a puak ziak a, mikhial bang a sim a a om ziak in a, hiai tengteng hong thuak ahi. Amah Pathian belamnou, khovel khelhna la mang pa ahi. Johan a i sim bang in a Pathian belamnou. Johan in a Jesu Khrist a gen a, en un, Pathian belamnou, khovel khelhna la mang pa. Ahihna kichet mahmahna chu, huai a belamnou hiam, kelnou hiam, bawngnou hiam, mikhialte tang a si di a hon tawi chiang a siampu in a khelhnate zong a, a mul phen zen a na zong bang in a, hiai Jesu Khrist leng mikhial hi keimah leh khelhna zon in a om a. Siampu lian inn sung a zan khovak a a khelhna zong uh hi pilak lou in a. Zan khovak a khelhna zong un chin, hek un chin, Juda makaite'n hek un chin, hiai di pan hiai chi, hiai chi. Temple hi se leh chin ni thum nin ka tung ding nawn di chi ahi. Chi khong a khelhna tuamtuam a hek, hek, khelhna zong, zong mai mi leleng. Zing khovak tan a leh maw, sihna ding khong a tung a khelhna khat leng mu lou. Pilat in a tawp a gen chu bang a, hiai mi tung a sihna khop hiam khelhna khat leng ka mu kei. Huaiziakin, hiai mi dik sisan a ka siang ahi, chi a khut si leng. A khut si leng chin. Zan khovak a Pathian belamnou khelhna, mihingte khelhna tang a si di pa, a khelhna zong a om a leh, a khelhna khat leng kimu. Hileh, mikhial bang a thah a om thouthou, bang ziak ahia chih leh, mikhial, khovel a mihingte khelhna a puak ziak. Amah khelhna ziak a si ahi kei a, mihingte khelhna ziak a si ahi ziak in a. Zep in a om a, zepnate bang chu hiaite a chi ua, maw, naupangte hiaite a zep buaibui, Jesu maw, hiaite a. A zep chiang a keh in chin maw. Keh in chin, mun 4 val, mun 5 pia khong keh. Pumpi tengteng kizep keh vek. Hiai dan a om nem nom e ve pumpi tengteng. Hiai Jesu Khrist. Hiai kha i tel ve zep kha. Hiai ka keh vek kei ve. A lu khong a mai khong leng kicha keh vek maw. A zepna mun bang chu sisan tam lua in chin. Christmas tek chiang a i bawng gohna mun khong, vok gohna mun khong dan a om zel zuam in chin. Huai kha amah khial hilou. Aman bangmah thumang lou leng hilou. Bangmah hihkhial leng hilou. Nang khialna ziak a, kei mikhial ka hih ziak a, mikhial sa piang ka hih ziak a, huai hon dam theihna dia Jesu mikhial dan a hong sihna. Cross pua sak un chin. Pua zou lou pipi a pua sak un. Kipukpih zel, hileh pua sak un, a tawptawp a, a puakpih di khong midang khong. Zaw. Midang khong in va puakpih. Calvary mual tung lam a cross puaksak a om in chin, Calvary tang tung a leh maw. Singtang lian a liam phei a kilawm, singtang kilawm deuh kha liam, liam mai. Huai kha. Hiai kha kigen mun lou ta in, a piching lamte bangin maw khat veivei tangthu phuah toh khong i sak kha ve. A taktak e. Sapa bang chu fiction hilou, a phuah toh hilou maw. Historical. Oh ya, nidang a thil tung taktak ahi. Huaiziak a ei, mihialte a ding a, kum 2000 phial pai ta Jesu ni a tek ana phuak hi a. Hichi lou hileh ei phuak ding hi a. Cross tung a khai kang a om hi chi. Cross a kilawm. Cross a kilawm chin Jesu Khrist hong kikou hi chin, Pa, amau ngaidam in, a thil uh a thei kei uhi chi la. An di Jesu kha cha kikhai in chin, min khai kang un chin, min cross a kilawm un chin, amah kikou in chin. Pathian kiang a, Pa, hiaite kei hon kilawm den tute ngaidam in, a thil uh a thei kei uhi chi la. Naupangte nou leh chin bang na chi dia leh. Papa, hiaite hong sa lum vek ve, kichi leh ve maw. Mah lou. Amau ngaidam in chi maw, chi maw. Khai huai thou maw. Nou mi khat in hon zep leh bang na chi, Pa, amah ngaidam mai a chi diam leh. Ka pa kiang hon gen di. Kichi lai di maw en maw. Lou maw. Pa, amau ngaidam in. Hiai kha, a lian lamte leh. A melma, amah that ding hoih hoih leh ngaihdam metsak. I chih leh chu Christian life a piangthakna ka kisai tou leh. Na melmate uh i thil. A hoihna ding i thil sak. Hiai kha Jesu, Christian te hi. Jesu a taktak a cross tung a a gen e. Amah that dia cross a kilawm te a ding a, Pa, amau ngaidam in. En chu, inn sak inn kham te leh kingaidam thei lou maw. Ahihkeileh i veng i pamte leh kingaidam thei lou. Innkuanpihte leh kingaidam thei lou. Naupang kim khenkhat bang a nu a pate toh ngaidam thei lou. A ziak chu, a nu tung a hi, a pa tung a hi ngaidam thei lou. En, i pianna nu, i pianna pate leh kingaidam thei lou. Jesu hon sinsak chu hiai cross a. Aman practical tak a gen chu bang. Amau ngaidam in, a thil uh thei kei uhi, hiai nan chu huai a thei a. Na melmate uh i thil la. Hon sawlte thumsak. Piangthak ta, kichite a ding bang leh sim lai thupi tak om ahi. Jesu a kipan. Amah thah sawmte a ding a ngaidam metsak maw. Huai kia hilou in a hiai kha, Jesu Khrist in mihing tengteng a dingin, mihing tengteng sik leh tang in cross tung a ngaidam a hon ngetsak ziakin, nang leh kei in Pathian ngaidam kitham thei. Hichi lou hileh, i khelhna tengteng ei ngaidam nget di leh nupite, khenkhat in a maw, piangthak a kisakna uh, ken Pathian kiang a ka khelhna ngaidam ing a, ngaidam ngen ing a, huaiziak a piangthak. Piangthakna chu ei ngaidam nget. Jesu ei tang a cross tung a ngaidam hon ngetsak ziak a, Pathian in huai Jesu ngaidam ngetna a sang ziak a ei ngaidam a ki om hi. Ei khelhna tengteng ngaidam, Pathian kiang kuan a ngaidam nget di hileh. Kum 5 na pha kuan a khelhna na thei hi lai. Kithei nawnlou ni pi maw. Kithei sem nawnlou ni. I khelhna tengteng ngaidam nget sip a huai chia Pathian in hon ngaidam di leh chu. Kuaman, i khelhna tengteng lou sip sip a ngaidam di ngen sem lou. Hileleng, Jesu'n, i pian a kipan a, i sih ma tan, mihing tengteng tangin cross a, a kikhai tang a, huai cross a Pa kiang a ngaidam, mihial tengteng sik leh tang a, a hon ngetsak ziakin. Pathian in huai Jesu Khrist ngaidam ngetna sangin ei mihialte'n Jesu Khrist ziakin ngaidamna kipang thei hi zaw maw. Ka dang a ta, chi'n a kikou a, thu a kikou ahi. A liamna mate ziak a dangtak ei thei ahi. Hileleng, nang leh kei gawtmun a dangtak a i kikou nawnlouhna ding. Jesu Khrist in a cross tung a dangtakna ei hon phuaksak. Gawtmun a dangtak tuidu a i kikou nawnlouhna ding. Huai mun tak a i haksatna thuak in tengteng leng, Jesu cross tung a hon phuaksak ahi. Ka Pathian, ka Pathian, bang dia hon paisan chi'n kikou a, Laisiangthou ah, Eloi, Eloi, lama sabachthani, a chi a. Huai chu, Pathian Tapa Jesu Khrist, khat chauh a neihsun cross a si dia kisa kha, Pathian in a Tapa taisan chih maw chu hai mai pian. Pathian in ngaihtuah ding leh nupite'n a, ta khat chauh nei un lan, si dia, si sual a, lupna a kipek a, na taisan di ua. Ta khat chauh i nei, tapa khat chauh i nei, lupna tung a si sual in om ta leh, ei, Lamka lam khawng koi lak a zin in taisan ngam dia? Taisan ngam lou ve. Zun tha dia leh kipawtsan ngam lou di. Inn vengte in an ne dia leh kipawtsan ngam lou di, i mu leh kipawtsan ngam lou di, ta khat chauh i nei, si sual in om leh chu. Huai ahi a, Pathian in tapa khat chauh a nei, cross tung a si sual in om a, ei leh huai hun tak a, huai hun lai tak a Jesu kampau chu, Pa, ka Pathian, ka Pathian, bang ziak hon paisan? Omdan tak chu Pathian in paisan ahi chi leh huai lai. Bang ziak hon, a tapa in lou hiam? Hilou in chin. Pathian in a paisanna ziak chu, hiai Jesu Khrist cross tung a si pen in, cross tung a kikilhlum pen in a, nang leh kei mi khialte tengteng khialhna a puak ziak in, Pathian khialhna toh om khawm theilou, khialhna en theilou Pathian in a, a tapa huai khialhna pua, huai hun lai tak a paisan hi. Hiai omdan chu, Jesu'n cross tung a mi tengteng khialhna, nang leh kei khialhna pua taktak ahi chih a chianna hi. Jesu cross tung a si kha, hichia amah a si maimai lou in chin, mi khialte khialhna pua pa ahi. Dena i Laisiangthou simna, Isai bung 53 chang 6-na ah, amah tung a i vek ua thulimlouhna, Pathian in Toupa'n a nga ta hi. Huai ei thulimlouhna tengteng, i khialhna tengteng, Pathian in Jesu tung a a ngak tak ziak in, huai khialhna a tung a kinga pen Pathian in en lou ahi ziak in, taisan, huaiziak a, Ka Pathian, ka Pathian, bang ziak hon paisan hia, chi a kikou hi maw. A tawpna, a kammal chu zoh ahi ta, chi a. Huai chu, ka na zou ta ka hi, a na bang ahia chih leh khialhman pia, khialhman sihna pe dia Jesu Khrist hong pai ahi a. Cross tung a khialhna man sihna pe dia hong pai ahi a. Zoh ahi ta chih leh chu, huai tengteng Jesu'n zou ta. Work khat i nei a, government akipan in work khat a om a, i nei a, contract work khat. Huai tengteng, a na tengteng i sawt zoh chiang a, i piak chu completion report. Zou ta hi, chih i va report chiang a bill va kila thei ta. Huai i report a chu a bill hong pai ngeilou ahi. Papi lamte'n thei, maw nupi lamte sang a thei chu. MLA pa hiam in, kua hiam khat in a work khat hon pia in chin, a na tengteng i zoh chiang a chu, a sum i lak tak in a chia, zou ta ka hi, chih i va report mai. I va report kei leh a sum pawt ngeilou, pawt ngeilou. Huai bang a Jesu Khrist in a hong pai a san, Pathian in a sawl a san chu, hiai a mihingte gawtmun pai di, tangtawn gawtmun pai di, amau a kihondam theiloute, va hondam inla, khialhna man sihna amau a cross a va pia aw, chia Pathian in a hon sawl ziak chu ahi a. Huai Jesu Khrist in a leitung a hun a hon zang a, gentheihna tengteng thuak a cross tung a sihna, khialhna man sihna tengteng a piak zoh tak in a Pathian kiang a, a sawltupa Pathian kiang a, zoh ahi ta, chi in a report a bawl a. Huaiziak in a Jesu Khrist sihna ah mi khialte nang leh kei khialhna man tengteng piak zoh hi ta hi maw. Khialhna man tengteng piak zoh hi ta hi. Huaiziak a hiai Jesu Khrist kha i khialhna man pepa hi maw. I khialhna pepa hi. Huai i siangthouhna dia Pathian in hon pia a lampi omsun hi chih tuni tak in a phawk e. Jesu'n huai a sep ahi a. Huai Jesu Khrist sihna chu a meaning, khatna, thakhengtu ahi a, thakhengtu. Nang tang a Jesu si ta, aman nang mun hong luah. Khialhna man sihna Jesu nang tang a hong pe zou ta. Korinth nihna, bung 5 chang 21-na i chiat chi ahi, na ngai ua leh. Amah a Pathian diktatna i hong hih theihna dingin. Khialhna himhim theilou. Amah Pathian in eite ziakin khialhna in a bawl ta. Khialhna neilou pi khialhna a bawl. Hiai omdan. Hichi'n a, etsakna, naupangte a hauh deuh na om lai ua. Ka nu medical hong pai nu leh nou gel pai ka. Pasalte om leh chiang lai dia maw. Pasalte lah i mu a. Hiai thakhengtu kichi kha, hoihtakin chiang lehang maw. Chiang lehang. Hiai gel kha. Bang leh na min kha? Esther. Ha? Muang, Muang maw? Muang, Muang maw? Muang, Muang maw? Esther. Muang, Muang toh Esther kha. Kholak a va kimawl lui. A neu te leh na ngai, a neu te leh na ngai leh. Thakhengtu, Jesu Khrist kha i thakhengtu ahi chi ka gen. I thakhengtu. Hiai gel va kimawl un chin. Muang Muang in kha suangcha, huai a school. Lou hia, khang a hua, field a kipan a school, field a kipan a kha, suang cha lak suk suk leh lam leh lam midang ana om kha maw. Naupang. A suang deng pen in naupang khat a mu kha in chin. Chi chiang a kap ang kap amau leh lau in tai suk a va et leh. Naupang khat deng kha, naupang neu neu khat deng kha. Cha si a si kha tam pon mai. Muang muang in amah deng kha cha puan a kha kha si. A si puan na mun, a keh na mun hum in chin a puan a tengteng khong sia in, a khut tengteng khong sia in. Chi chiang a kha, mi non thei ta un chin a, muang muang in. Pai a mi deng kha pe kan to pa chang muang muang si ta muang chang a khong si, a si. Mi kha deng. Chi chiang a kha min, a sung ten kha. Ngoupa police a report. 199. Police call un chin, chi cha police te hong tai un. Police te hong tai cha kha muang muang kha mat di ta. Cha kha mau a ta kha la au lo chin ta chen chen ta chen chen chin. Ai mai sa hen te na tai lu tu ya ta de chin tai lu tu. Muang muang chi khong ni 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 ket ket ma cha. Ama ting pe cha. Chi cha kha Esther in kha muang muang e cha he pi lo ma mai chin. Muang, na khut siam siam aw. Chi chi na khut siam siam sak. A puan a si a kawl lai te kha, ama na khut khong chap van lu lin chin a khut ama khut a si bang sak. A zo muang na puan a khut so. Kei leh khut so, kei puan a khut si lo, kei na puan a ka si. Chi ma. Muang muang in a Esther puan a, Esther in a muang muang puan a si ngen a dim pen kha. Si. Esther puan a pen, si bang lou pen muang muang in si. Police te'n hon delh ta uh, hon zong ta uh ei, boy, te'n a naupang nihte koi a om a, koi a om a chang. Koi a tai lou tu chang ni na gen. Chang a, saheb te'n a hon mu tu chi maw. Hon. Nou kua pen e, mi ding lum pen. Chang na chang kha. Mi ding lum pen kua leh, muang muang leh muang. Hilele police te'n a chang kha. Esther in sisan te khong bang Jesu. Chi chang kha Esther in kei ana chi ai chang a. Si ba. Muang muang kha puan a siam hiu hiam toh ana om a. Chi chang police te'n nang nei ma deng lum. Chi chin police te'n si pun sa ko, kol pun sa ko chin. Handcuff pun sa ko chin pi we we. Ai pen. Mata om, ba. Mata om in chin suang pun ta pi. Muang muang pen kha, pawt in chin a lang lang kha, kimawl sel sel mai. A chi leh kua pen kha leh khial pen kha. Muang muang. Maw leh. A khelhna nei pen kha mi ding lum pen muang muang ei mai. A chi leh bang ziak a, hiai min man lou a, police te'n man lou a chi leh. Esther in muang muang mun a va luah chiang ei. Muang muang puan a sisan dim pen Esther in a sim ziak a, Esther man a om. Amah chu mi hial hi. Hilele, aman muang muang mun di va luah. Huaiziak a, muang muang a hial pen kha, hial lou dandan a, kholak a lawmte toh kimawl zanzan thei voi. Ut dandan a, om salsal thei voi. Hiai in a mun a luah ziak in maw. Hiai Esther in amah mun a luah ziak in, Esther pen kha a hial lou pen hial dan a, mata om in chin. Jail a khum a. A taktak a hiai chu hial peuh lou. A hial pen hiai. Hilele a hial pen suakta bang ziak a. Esther in a hial pen mun luah. Huai bangbang a, Jesu in cross a a nasep kha huai. A taktak a i mihingte kha a hial hi. Hilele, a si di ei hi hang a, hilele Jesu Khrist in a, huai mi hialte mun a hong luah ziakin. Ei mi hialte hialna puan a hong silh ziakin, cross a mi hialte tang a Jesu a hong si ziakin, ei a hialte kha hial lou bang a suakta om te. Huai kha cross a Jesu in a thilhih a nasep ahi maw. Huaiziak a ei hoihna hilou in chin, Jesu'n ei khelhna mun hong luah ziakin ei mi hial pen hial lou bang a, hial lou bang a suakta thei hi. Pai ua leh. Huai kha amah a Pathian diktatna i hong hih theihna ding. Khelhna himhim theilou mai Pathian Tapa Jesu Khrist pen Pathian in eite ziakin khelhna in a bawl a. Ei mi hialte Jesu Khrist ziakin i suakta hi chi. Huai pen Jesu cross a nasep. Ei mi hialte tatkhiakna dingin mi hial bangin amah hong kibawl a. Amah mi hial bang a hong kibawl a, cross a hong thuak ziakin ei mi hialte'n i thuak ngai nawnlou dingin tangtawn a suakta thei hi. Tangtawn tuakna kipan in Jesu Khrist nasep ziakin i suakta thei hi. Jesu i mun hong luah hi. Mi hial i hihna mun i thuak dingte Jesu in a hong thuak ziakin. A nihna chu, Huai Pathian in Jesu tungah i khelhna a puaksak, a puaksak ziak ahi maw. Jesu cross a huai khelhnate sihpih zom ahi. Isai bung 13 chang 6-na, Toupan amah Jesu tungah i vek ua thulimlouhna a ngat a. A ngai, Toupan, Pathian mahmah in Jesu tungah i vek ua, ahi, i vek ua lak a na tel khak kei leh chu. Nou mihing lou di. I vek ua lak a tel kha lou i om leh chu mihing hilou di. I vek ua thulimlouhna kha Pathian in Jesu tungah a ngat a. Cross a si ta na. Hiai a kichian zaw in a chi lai en dia. Mihing tengteng in a hiai a khelhna nei, khelhna buai hi. Hilele Jesu Khrist cross a hong sih chiangin a, huai Jesu cross a misipa Jesu Khrist tungah Pathian in a i khelhna tengteng a ngat a. A ngat a. Mihing tengteng mi khial i hi a, khelhna nei mah i hi. Hilele, Jesu huai a kum 2000 phial paita a cross a sipa tungah i khelhnate, hiai i khelhna omte la khia in a Jesu tungah a ngat a. Huai Jesu cross a huai khelhnate sihpih in a. Jesu sihna ziakin Pathian in a khelhna neilou bang in hon ngai a, a lungkim ta. I khelhnate Jesu ziakin hon ngai ta. Chi. Khelhna popa hi Jesu maw. Nang khelhna popa. Ken hiai khelhna ka puak puak pen, lakkhiaksak a om a, midang tungah mah a om leh chu, kei a potu in pua kha nawnlou chi. Huaiziak a, Jesu, i khelhna popa hi. Nang leh kei moh popa hi. Moh popa hi Jesu Khrist. Aman i mohnate a puak ziakin, ei i moh lou suak thei hi. Aman i khelhnate a puak ziakin, nang leh kei khelhna neilou a om thei. Huaiziak a huai Jesu hondampa ding i sang diam chih. Zingchiang khong a i kitah ve ni maw. I kitah ve ni. Khelhna popa. Jesu khelhna popa hi. A ban ah, khelhna man bat hon nul mangsak ta. Khelhna man bat kinei nawn Jesu Khrist in ahi. I Laisiangthou Kolosate bung 2 chang 14-na, i tatlekna tengteng hon ngaidam a, batna lai thupiak a gelh eimah hon dou gige a nul mang ta hi. Huai ngei tuh cross ah kiplum in a la mang ta ahi. Hiai Laisiangthou hoihtakin en thak leh. I tatlekna tengteng hon ngaidam a, batna lai thupiak a kigelh eimah hon dou gige. Batna lai thupiak a gelh eimah hon dou gige a nul mang ta hi. Job laibu ah, na kalsuante uh ka sim a, na khelhnate uh ka chiamteh ahi. Zan tak leh ka gen kha a, ip sung ah ka bilh a, a dong ka gak ahi. Huaiziak a Pathian in i khelhnate tengteng a vek a chiamteh vek ahi. Huai chu bang, thukhen ni chiang a khatvei tei lakkhiak thak a om di. Mipi mai a, thukhenna mai a i ding chiang a, i khelhna tengteng a vek a phongkhiak kik nawn ahi theihna dia Pathian in a vek a chiamteh ahi. Huai chu aman chiamtehna nei, bangchi chiamteh a ka thei, amah lungsim ah. Huai chu bang ahia chih leh, i khelhnate bangchi bang khelhna ahia leh, Adam a kipan a i khelhna. Adam leh Evi suan ahih ziak a mi khial ahi uh. Kei bang e, Khangminlian Adam suan ahih ziak a mi khial ahi. A ngaihtuahna leh huatna, muhdahna, kisaktheihna a nei. Kei tungtang chiamteh om. Gamtat gilou a zuau gen, guktak, thumanlou, khamtheih, tuitheih, thanghuaina, hiai tengteng a sem. Chia kei tungtang Pathian in chiamtehna nei ahi. Chiamteh sipsip, nang a leh tua bang mai. Kichiamteh vek ahi. Adam a kipan a piang ahih ziak in hiai tengteng hoih kha kei leh leh, gawtmun pai khin di, Pathian in chiamteh. Huai ban ah, a ngaihtuahna leh hiai Adam khelhna chauh hilou in, amah ngaihtuahna leh ngaihtuahna nin, Marka bung 7-na khong a sim leh chin lungsim a lungtang a kipan in ngaihtuahna hoihlou pi a hong pawt khia, chi a gente kha, kingaihna thanghuai tampi gen suk di hi, huaite tengteng. Huatna, muhdahna, kisaktheihna, hiai tengteng i lungsim a om tengteng leh Pathian in nang, eno, Sam 139-na ah, nang gamla pian kipan in ka ngaihtuahna te na thei thei hi. Ka lei a thu omte nangawn, ka genkhiak nailou ka lei a thute leng a vek a thei hi. Huaiziak a Pathian in thei. I zuau gente, gamtat gilou te, i khut a i sep khiak sak in, a vek a chiamteh vek ahi. Hiai dan a chiamteh kha, Jesu Khrist a hong sih tak in a, huai Jesu Khrist cross a si pan a hiai, i tatlekna tengteng hon ngaidam a chi ban, batna lai thupiak a gelh, eimah hon dou gige tuh a nul mang ta hi. Hiai Jesu Khrist sihna in a, nangman bat tengteng hon nulmangsak ahi. Nang khelhna man bat, kei khelhna man bat. Pathian in amah bat bu bang a chi thei kei a, Pathian in huai apan hon nulmangsak. Kei thei chu maw. Kei hon nulmangsak. Kei hinkhua akipan a nulmang hilou. Amah a lungsim chiamtehna akipan a nulmang. Ka gen om chiang na thei ua. Piangthak khelhna ngaidamsate perfect, Pathian bang a hon bukim a om chihna ahi kei a. Amau a khialhna himhim nei nawnlou chihna hi zaw lou in a. Pathian in aman mikhial a hon chiamtehnate akipan in a, kei hon chiamtehna, Thangminlian mikhial huai a ahi kha, kei a kei chek kha, ka tungtang ka khelhna chiamteh tengteng ana ngaidam kim ta. Laisiangthou maw, na khelhnate uh ka thei kei nawn kei. Aman nulmang hi. Jesu Khrist sihna ziakin. Jesu a tel kei leh chu nulmang tuan lou. Jesu Khrist ziak a nulmang ahi. Jesu Khrist sihna ziakin a. Khelhna tengteng. Eimah hon dou gige. Huai kha kei gen lou, Laisiangthou in gen. Rak nulmang. School kai te mai na thil a tengteng. Whiteboard a thil gelh hang a, i rak te chu om nawnlou, i nulmang te chu om nawnlou. Huai bangin a Pathian ngai a khelhna neilou Jesu Khrist ziak a suah thei ahi chi. Huai dia Jesu Khrist in a huai hon sepsak, cross a hon sepsak ahi. Huai ban a Jesu Khrist sihna in, hiai chiang mahmah nawn chu maw. I Laisiangthou in a sisan suak lou in khelh ngaihdamna om thei kei a chi a. Hiai a huan a, aman eite a dingin tangtawn tatkhialhna ngah khin in, kel leh bawngpate sisan hilou, amah sisan mahmah toh in khatvei a sep den dingin mun siangthou pen ah a lut ta hi. Tangtawn tatkhialhna ngah khin in a, kel leh bawngpate sisan hilou, amah sisan mahmah toh in, laisak bangin, huangvut ganta sisan hilou, amah sisan mahmah toh in. Thukhun lui lai in huangvut ganta kel leh bawngpate sisan in ana kithoih ua, kum khat a dingin a khelhna uh puksak in a om zel. Bangin a, tu thukhun thak a Jesu Khrist, khelhna neilou, Pathian belamnou sisan in a, khatvei a sep den dingin a, mun siangthou pen sung a lut in. Khatvei a sep den dingin, nang leh kei a dingin a, aman khelhna Pa mai a hon bawlsak ta ahi, amah sisan mahmah toh hi. Huaiziak a Jesu Khrist chu i khelh thoihna ahi. Amah sisan a sawp a omte siang i hi, chihna ahi. Hiai Pathian khelh thoihna chihna, a dik. Theisiam huai mahmah khat. Jesu Khrist a hong si a cross ah. Huai zoh in a han a vui in a om a, ni thum ni a thou nawn ahi. Ni thum ni in a thou nawn ahi. Jesu Khrist a hong si a, hiai a en leu chin mun siangthou pen sung a lut ta, khatvei a sep den dingin a chi a. Thukhun lui lai a, kithoihna a lat chiang un a, siampu in a huai, bawngpate sisan, kelte sisan, belamte sisan toh in a, huai a, khelhna neilou chih theih zoh chiangin a, khelhna neipa in a gan tung ah, a lu tung ah, a khut koih in a, siampu in a thumsak chiangin, huai mipa khelhna, khelhna neipa khelhna, a gan tung ah hong tu a, a gan tung ah hong kisuan a, huai gan khelhna pen hong kithat a, a sisan a doh. Siampu in a mun siangthou pen sung a maitam a va lutpih a, a sisan, huai kel sisan, bawng sisan, belamnou sisan a va theh a. Pathian in huai khelh thoihna a pom leh siampu pen mun siangthou pen akipan in a hong pawtkhia, dam in a hong pawtkhia. Pom lou hileh mun siangthou sung ah a si suak dia. Huai a si leh si lou theihna dingin a siampute puannak tuam ung ah thil a ging thei a khai ua. A tak sung teng, a dam sung teng kha, huaite ging ahihmanin a si leh a si lou kithei. A si zenzen khak leh chi'n a, a kaihkhiakna ding un a kawng uh hiam, a khe hiam a, siampute khe hiam a, a kawng hiam a khauhual, khauhual khau zing in a hi ua, a mong a polam a om a. A ziak chu si hitaleh midang kuamah mun siangthou pen a lut theilou, a luang pan a theilou ve ziak. A si zenzen leh huai khau a kaikhia mai. Hilele dam a hong pawtkhiak leh chu, dam a hong pawtkhiak leh huai na gen chu, Pathian kiang a huai mi khat a dia khelh thoihna a bawl pen Pathian in pom ahi chi. Jesu Khrist cross a hong si a, mi tengteng tangin amah sisan mahmah hong pawtkhia a. Huai zoh in a, han a ni thum vui in a om a, ni thum leh zan, a ni thum ni in a dam in hong pawtkhia. Huai na gen chu, huai Jesu Pathian mai ah han a vui a om sungin amah sisan mahmah toh in mun siangthou pen Pathian omna mun ah mikhial mi tengteng a ding a khelh thoihna a Amah a sisan mahmah koih in a va bawl a. Ni thum ni a dam a, han akipan a hong thou khe nawn in a, Pathian in Jesu Khrist in mikhialte a ding a khetthoihna, Pathian kiang a khetna man khetthoihna sisan a va lak pen Pathian in pom ahi chih chetna ahi maw, Jesu Khrist thounawnna. Thounawnna kha Jesu in mikhialte tang a khetthoihna a lak pen, siampu in maitam a a lak a, pom a om a dam a a phawkkhiak bang in a, Jesu Khrist han akipan a ni thum ni a hong thou nawn in a, mikhialte khetthoihna Jesu in a thou a bawl pen Pathian in pom ahi chih laksakna maw. Pathian in pom ahi chih laksakna ahi. Huan, huaiziak in a Jesu kha i belamnou ahi maw, Pathian belamnou, khovel khetna la mangpa. Nang leh kei a ding a khetthoihna, maitam a sisan kitat ding a, sisan kitheh ding a kilan pen, huai Jesu Khrist Pathian belamnou khetna neilou ahih ziak in, Jesu Khrist khetthoihna ziak in Pathian in i khetna tengteng hon ngaidam ta hi. Huaiziak a hiai tengteng Jesu cross a hon sepsak tak ziak in nang leh kei siam tak a om thei. Kei ziak, ka hoih ziak hilou, khelhna ka va bawl louh ziak hilou, ka thuman ziak hilou, ka mi a hoih ziak hilou, ka siangthou ziak hilou in a. Huai a kum 2000 pial paita a Jesu'n hiaite tengteng kei mikhial tang a, nang mikhial tang a cross a hon thuaksak tak ziak in, huai Jesu Khrist ginna tungtawn a en huai ngah thei chi. Hilele, hiai tan theihna a piangthakna om nai. Jesu nasepte hi ka gen. Huai Jesu thilhih a Pathian in mi tengteng ngaidam. Tuni tak a i thugenna tan a mi tengteng hi, khovel a mi tengteng. Mi tengteng. Hindu te leh, Muslim te leh, Buddhist te leh, huai tengteng a dia Jesu hong si. Khovel a mi piangthak tengteng a dia hong si hi. A khelh man uh Jesu pia in chin. Pathian in leh, huai Jesu Khrist khelh man pia tengteng pom in chin. Ngaihdamna om ta hi. Ngaihdamna bel om ta hi. Nang theih ma leh om khin, kei theih ma leh om khin. Huaiziak a huai Jesu Khrist tuni tak a i theih di chu, Jesu Khrist in ka khelh man cross a pe zou ta. Pathian in Jesu khelh man sihna a piak pen Pathian in leh pom ta hi. Huaiziak a Jesu ka khelh man pom pa, ka khelhna pom pa hi. Pathian belam, kei khelh man hon piaksak pa Jesu ahi. Huai Jesu ahi, chih tuni tak in phawk in a. Nang hoihna ziak hilou, kei hoihna ziak hilou. Khat theih ka hih louh ziak a vanlam kai di hilou. Huai a lampi hilou. Johan bung, den a ka gen zaw, Johan bung 14 chang 6-na ah, keimah thutak leh hinna leh lampi ka hi, kei tawlou kuamah Pa kiang tung ngei. Huaiziak a hiai Jesu a lampi bawlpa tawlou a chu kilut theilou di ahi. Huaiziak a hiai Jesu tawlou a lut ngai. Zingkal chiang in bangchi tawp di chih gen zaw mi hi a. Tuni tak chu i dim mahmah. I sunzom tou mawk kei a. Tuni tak i thugen ka ni a, lungsim a koih leng ka chih thu. Mikhial i hi a, a tangtawn a mangthang di, ei leh ei a hotdamna kibawl thei hetlou i hi lai in a, a lampi di Pathian in hon ngaihtuahsak a. A lampi di Pathian in hon ngaihtuahsak a, khelhna neilou a tapa Jesu Khrist a hon pia a. Aman cross a khelhna man a poimoh tengteng cross tung a hon piaksak a. A hon piaksak a. Ei tang, ei sik leh tang in a hong si a, ei mun di a hong tung a. Huai Jesu ziakin Pathian in mi tengteng khelhna ngaidam ta hi cross tung a. Cross tung a. Huaiziakin Pathian ngaihdamna kichi huai Jesu Khrist a om ahi, chih tuni tak in a i lungsim a koih in a zingkal chiang in huai Pathian ngaihdamna pen mi tengteng a dia kibawl pen ei a hisak sawm di. Panna in a i lungsim koih leng bangchi leh hiai ngaihdamna kei a hi ka thei mai hia. Bangchi leh hiai Jesu Khrist a hotdamna pen kei a hi ka thei. Mi tengteng a di lai a, mi tengteng hotdam a omlou mawk ka hi chiang in a kei a, kei mimal a din bangchi leh hi ka thei hia chih lungsim a nei in a, zingkal i thugen ngai leng, chia Pathian in a kichian hi. Toupa tuni tak a i thugente, Jesu tatna man a piak dan leh Pathian in hon ngaihdam dan chiang tak a thei hi. Hiai i theih masak kei leh a ziak chu bang, thutak na thei ding ua, huai thutak in hon suaktasak di hi Laisiangthou in chi ahi mah ni. Tuni tak a i gen thutak ahi. Jesu hon tatna thu ahi. Pathian in hon ngaihdamna thu ahi ziakin, huai i tan theihna dingin, ngaihdamna i tan theihna dingin, suaktatna i tan theihna dingin poimoh ahi ziakin a, huai theisiam thei dingin Toupa'n tuni tak a i thugen tan chiang a hon vualzawlsak hen. Thumna ka hon nei a, tawpna nei kei a. A ban in a hiai leh program na. Om kei leh ka kini ding la, tawpna i pang na ding a. Thumna ka hon nei. Huan ni chu om lou na, om lou ti ma. Thumna nei leh. Toupa ka biak uh Pathian siangthou pen. Tuzan in na tungah ka kipahhuai hi. Tusun Toupa, hilou in kimawl in om in, tawlsim mah leng leng Toupa na thu ngaikhe thei ding nang na hon hat a, hatna na hon piak ziakin Toupa na tungah kipahthu ka hon gen hi. Tuzan in Toupa Mikhial tangtawn a mangthang di, si di ka hi lai ua. Huai akipan a suahtakna di lampi na hon bawlsak. Na tapa Jesu Khrist in kou tang a hon piak, khelhna man hon piak dan. Ka mun uh hong luah a, ka khelhnate uh hon puaksak a, ka khelhna man bangte uh hon thaimangsak, koute a ding a kithoihna ahihdan Toupa ka kisinsak ua, Pa Pathian. Ka san theihna di uh ka theihsiam uh ngai ahihmanin theihsiam thei dingin Toupa nangman tuzan a ka thugente hon vualzawlsak in chi'n na kiang ka hong thum ahi. Toupa a mawl pen, a pil pen, a neu pen, a lian pen tanin Toupa theihsiamna lungtang hon guan in chi'n na hehpihna ngen in ka hong thum ahi. Hiai ka theihsiamna un Toupa na tapa Jesu Khrist hon ngaihsak henla. Hiai ka theihsiamna un Toupa na tapa Jesu Khrist hon itsak ngoingoi leh chih ka ut ua, Toupa tua dingin na thu a thakin hon vualzawl in chi'n na kiang ka hong thum ahi. Gen khelhsak ka leh chenchen Toupa hon ngaidam in. Ka gen dik sunte tungtawn in nangman thupina tang in chi'n na kiang ka hong thum ahi. Tun tak nangmah kiang ka hon nei uh. Ka hihte tengteng ziak un Toupa nangmah thupina ka hon pia uhi. Nangman nangmah biakna thil kihihte tengteng gintak tuin sangsak inla. Na vualzawlna hoih penpen toh ka biakbuk akipan hon kikhensak in. Zan in nuam takin hon musak inla zingchiang na thawhnawn ni zing kipahhuai tak mai na hon musak a, program ka neih laite uh phatthou tak leh chidam taka zang